Tere-õhtust! Nädal on lõppemas ning nüüd on aeg üle vaadata peamised teemad Tallinnas. Osa vanemaid ei pea enam laste vaktsineerimist oluliseks. Uurisime, kas tänu vaktsiinidele saavutatud võit vanade nakkushaigust üle on tekitanud võlts turvatunde. Aga tähistasime ka isadepäeva, külastades ühe suure pere kodu ja rääkides isadusest. Kõigest sellest kohe lähemalt Tallinna Panoraam alustab. Rohkem kui 10% väikelastest Eestis on vaktsineerimata, mis tõttu pole välistatud, et ühel päeval hakkab uuesti pead tõstma mõni unustatud nakkushaigus. Linnahaljastus on kirgiküttev teema linnakodanike seas. Arvatakse, et puid istutatakse linna vähem, kui neid maha võetakse. Jah, ehitatakse, võetakse maha, aga istutusega ei jõuta kahjuks järele. Täna on isadepäev. Milline on laste silmis hea isa? Heidame pilgu ühe perekonna ellu. Kuidas kunagi täpselt, et kuidas ilm lubab ja... Oleme teinud spa päeva isale, et oma kodus siin omade vahenditega. Et siis... Ja ma olen vain valmis tehtud, ma olen massaasi saanud ja... Eesti kontserdi menukas koolikontserdite sari jõuab sel sügisel poole sajasse pealinna kooli. Kontserte saab olema rohkem kui iial enne. Tuberkuloos, lastehalvatus, difteeria. Need on mõned näited kardetumatest nakkushaigustest, millele head ravi ei ole leitud, kuid mis on tänu vaktsineerimisele kontrolli alla saadud. Ajapikku on nende tõvede olemus ka meie rahva mälustununemas ning iga aastaga tuleb juurde aina rohkem vaktsiinidest ära ütlejaid. Luues samhaaval unustatud nakkushaigustele taaskord soodsa pinnase leviimiseks. Haapsalu, siin asub esimene lastesanatoorium. Meil väikestel on selle taga raske haigus, lastehalvatus. Arstiteadus teeb kõik, et haiguse jälje kõrvaldada, kuid alati ei õnnestuse täiel määral. 50. aastate lõpp ENSV-s. Üks kardetavamaid haigusi, poliomeliit ehk lastehalvatus, hakkas siis siin epideemiliselt levima. Ligi pooltel haigestunutest kaasnes halvatus ning seda nakkust põdesid mitte ainult lapsed, vaid ka täiskasvanud. Epideemia haripunktis andis Kreml loa võtta Nõukogude Liidu läänealadel kasutusele poliomüeliidi vaktsiin. Tallinna 16. keskkoolis teevad lapsed läbi arstliku kontrolli. Neil seisab ees lastehalvatuse vastane vaktsineerimine. Küpsis ja kaks tilka tervisevedelikku. Vaktsineerimine osutus ohutuks ja efektiivseks. Laste halvatus üle saavutati kontroll 2 aastaga ning Eestis sai maailma üks esimesi poliomüeliidi vabu piirkondi. Täna näeb Eesti vaktsineerimiskalender ette kaitset 12 erineva nakkushaiguse vastu. Nende seas on endiselt nii laste halvatuse kui ka näiteks tuberkuloosi, tiisikuse ja juba ka HPV-viiruse vastane vaktsiin. Vaktsineeritud laste osakaal meie ühiskonnas on olnud pikalt väga healt tasemel. Seda kuni 2012. aastani, mil hakati laste vaktsineerimisest aina rohkem keelduma. Nii kui ma jäin rasedaks, siis ma hakkasin uurima. Mul on sõpruskonnas inimesi, kes mind sinna nii-öelda lükkasid, et uuri enne. Ja ma leidsin, et tegelikult täna ma kardan pigem vaktsiini rohkem kui haigust. Et kui mina annan oma panuse ja lasen oma last süsti, siis mina vastutan tema eest ja siis see jääb nagu minu õlale, aga seda ma ei suutnud endale teha. Mina olen oma mõlemad lapsed lasknud vaktsineerida, sest ma tunnen, et ma olen vanemana vastutav oma lapse tervise eest, oma laste tervise eest. Arvestades veel kogu seda rände ja sissevoolu, mis Eestis on praegu toimumas ja need inimesed võib-olla ei ole kõik väga terved. Nad toovad Eestisse haigusi, mis meil on juba kadumas. Ja siis mul on hea meel, et lapsed on kaitstud. Ma tunnen ennast kindlamini. Ma ei pea mitte kedagi hukka, kes on vaktsineeritud, kes vaktsineerib täna. Mul on väga palju sõpru, kes lapsi vaktsineerivad ja me saame väga hästi läbi. Laste vaktsineerimisest keeldumise trend on tõusudel ka mujal maailmas ning kui äraütlemiste põhjendusi on uuritud, siis ei tule välja mitte niivõrd usaldamatus meditsiinisüsteemi suhtes, vaid noorte emade seas levinud valik eelistada ka enda lapse puhul tervislikku ja looduslähedast eluviisi, millega vaktsiin kokku ei sobitu. Üleüldse nagu sellise puhte loodusliku elu nii-öelda. Trendid on ju nagu globaalne teema, eks ole ja nii, aga parakus on tegelikult niimoodi, et tegelikult see teeb need lapsed haavatavaks ju ainult ühe lennukisõidu kaugusel olevatest haruldastest haigustest.
2021 Terviseameti andmetel oli Eestis isegi alla 2-aastaste vaktsineerimine alla 90%, mis tegelikult on väga alarmeeriv. Need olematud nakkushaigused on saanud olematuks vaid tänu sellele, et meie vaktsineerimisega hõlmatus on aastaid olnud väga kõrge. Kui me nüüd võtame järsku sellise lähenemise, et enam vaktsineerida ei ole vaja, siis hakkab ka vaktsineerimisega hõlmatus langema ja need nakkushaigused tahavad siis ka paratamatult tulla tagasi. Näiteks enne COVIDit puhkes Euroopas suurem leetrite levik ning haigestusid lapsed ka Eestis ja nende vaktsineerimata vanemad. Puhangu peatas koronaviirus. COVID tuli ja tegi sellele siis piiri peale, et lockdown pani kõik tubadesse ja kodudesse ja haiguse kulg pidurdus, et me ei tea, mis oleks saanud siis, kui poleks olnud COVIDit. WHO soovituslik vaktsiiniga hõlmatuse määr laste nakkushaiguste puhul on vähemalt 95%. Eestis on vaktsineeritud laste osakaal tänaseks langenud sõltuvalt vaktsiinist 90% ligidale. Tallinnas on vaktsineeritud osakaal veelgi madalam. Mõne nakkushaiguse puhul on meil kaitse poogitud vaid 85% lastest. Juhul kui sama trend jätkub, siis võib ennustada, et enne uut aastakümmet on Harjumaal mõne haiguse puhul lausa neljandik lastest vaktsineerimata. Nende vanemate suhtes, kes keelduvad, teeb mind murelikuks see, et ma arvan, et nad ei mõista haiguse olemust. Väga palju reisitakse, ma arvan, et praegu on väga moes väikeste lastega reisida. Me oleme lennukites, lennujaamades ja enamus nendest nakkustest on ka õhkpiisk nakkused. Nii et seda me peaksime arvestama. Mitmed ebamugavad nakkushaigused, aga ka need, mis sageli lõppevad pikaajalise tervisekahjustuse või surmaga, nagu näiteks tuberkuloos, on täna kontrolli alla saadud vaktsineerimisega. Nende haigustega võitlev ravi on sealjuures valdavalt vaid sümptomaatiline ja mitte alati efektiivne. Tallinna kesklinn saab selle sügise jooksul juurde 108 noort puud, mis pannakse mulda seoses kaasava eelarve võiduideega rohkem rohelust kesklinna. Uurisime ka, kui palju linna üldse puid juurde istutatakse ja kui keeruline on seda teha. Andres Ando on tavakodanik, kes esitas viimase kaasava eelarve jaoks idee rohkem puid Tallinna kesklinna. Ülekaalukalt see mõttega võitis, mis on üsna märgiline, sest näitab, et linnahaljastus on linnaelanike seas tundlik teema. Isenesest see idee sai ju minu silmis nagu avangu, kui jalutan siin samas korona ajal pikemad ringid ja näen, et jah, ehitatakse, võetakse maha, aga istutusega ei jõuta kahjuks järele. Ma eeldan, et praegu on see taht, ütleme siis poliitiline tellimus linnaelanikelt olemas ja ka rahalised vahendid, ma arvan, on oluliselt suuremad sellisteks asjadeks, kui see oli näiteks 90-ndatel, et on aeg sellega tegeleda. Andres Ando idee põhjal istutatakse ühekordse projektina selle sügise jooksul kesklinna erinevatesse kohtadesse 108 uut puuistikut. Kas ja kui palju muidu kesklinna uusi puid lisandub? Saadud numbrid näitavad, et konkreetselt kesklinna valitsus on selle aasta jooksul maha pannud paarkümmend puud. Puude istutamine on vägagi seotud sellega, et kui näiteks tehakse mingi objekt, on näiteks välijõusaal, siis me ei tee ju kunagi projekteeri ainult jõusaali, vaid me projekteerime sinna ümber ka haljastust. Näiteks tehti ka merepuieste äärde on rattatee. Siis sellel sügisel rattatee äärde me istutasime suurel hulgal erinevaid põõsaid. Ehk siis kui tehakse objekti, siis istutatakse. Kesklinna numbrid ei kajasta ka asendusistutusi, kohustus, mis kaasneb linnas maha rajutud puudega. Eelmisel aastal väljastati kogu linna peale 2204 raieluba. Tallinna linna maastiku arhitekti Kristiina Kuppari sõnul tuleb ligi 60% puudest raiuda nende halva tervisliku seisundi tõttu. Keskelt läbi 40% puid, mis tegelikult oleks elujõulised, tuleb maha võtta ehitustegevuse pärast. Ehitustegevuse tõttu raiesse minevad puud on enamasti tegelikult juba märgitud raiesse minevateks paljuski planeeringutes, mille kohta avalikus saab tegelikult ju kaasa rääkida. Me näeme kurja vaeva. Esiteks, kui me räägime haljastusest üldiselt, et säilitada kõigepealt nii planeeringus kui projektis ikkagi seda väärtuslikku haljastust, mis tõesti maksimum, et jääks seda kasvama. Ja kui lahendusega ikkagi ei suudeta säilitada puude kasvutingimusi, et siis tuleb nad raiesse määrata.
Kuna ühtegi haljastuse teemal arutleda soovivad kinnisvaraarendajat ei leidunud, ajasime juttu ka projekti maastikuarhitekti Birgit Pukiga, kes uusarendustega tihedalt kokku puutub. Kui ta läheb täpselt sinna puude otsa, siis ei ole midagi teha, aga vahel saab ka suunata seda, et teeme natuke nurgaga neid asju, et võib-olla saab säilitada. Aga noh, seal mängib rolli ka tihti see, et mis toimub maapinnaga. Kui maapinda väga palju näiteks tõstetakse või langetatakse sellest maja ehitusest sõltuvalt, siis või on maa-alused korrused, on ju väga ulatuslikud, siis paraku ei saa neid puid seal säilitada isegi, kui nad on väärtuslikud. Igale maha võetud linnapuule, mis ei ole raiese läinud halva seisundi tõttu, tuleb ka asendusistutus teha. Uute istikute täpne kogus arvutatakse välja läbi haljastuse väärtusklasside koefitsientide. Pisut spetsiifiline teema, kuid lühidalt öeldes võib maha võetud puu asemele istutada ka näiteks põõsaid või muud madalamat haljastust. Ja sellele on ka määrustes omad tabelid olemas, kuidas seda täpselt leitakse. Ja siis otsustatakse, et sõltuvalt alast, et kas sinna on võimalik nagu puid panna, kui seal on näiteks naaberkingistul palju suuri vanu puid, siis sa nende varju nagu uut puud ei pane, siis on võib-olla mõistlikum põõsaid panna. Siis kui oma krundil ei suuda mitte kuidagi tagada seda asendusistutust, siis tehaksegi kokkulepped keskkonnaametiga ja nendega siis otsustatakse, kas valitakse välja mingi asukoht, kuhu need avalikus ruumis pannakse. Või siis makstakse põhimõtteliselt see haljastuse ühikute arv kinni. Arendajatel on seega põhimõtteliselt võimalus loobuda asendusistutustest ning see rahaliselt linnale kompenseerida. Kristiina Kupper ütleb, et selle raha eest korraldab linn ise asendusistutusi avalikule alale, kuhu ja kuidas täpsemalt sõltub paljuski maa-alusest tehnovõrgust. Näiteks Pronksi tänaval oli suurepärane võimalus, et kui tänav läheb remonti ja sealhulgas kõik kogu ka torustik, et meil on võimalik neid nihutada ja tekitada nagu puudele vajalikud kasvutingimused. Siis kui mõelda, siis ühe suure kasvulise puu jaoks on maksimaalselt oleks hea, kui on 26 kuupmeetrit pinnast, et need on suured mahud, et me ei saa lihtsalt nagu asfaldi sisse puid istutada, et seal all peab olema nagu tugistruktuur. Kõik algab tegelikult sellest, et tuleb välja valida asukohad. Kui asukoht on välja valitud, siis hakkab see, et millised trassid on selles piirkonnas, kas sellesse kohta üldse on võimalik istutada trasside pärast, on seal vesi, kaas, elektr, mis iganes, kas see on linnamaa või on see eramaa. Kui need raskused on ületatud, siis tuleb tegelikult hakatagi valima, et milline puu sinna sobib ja ka see puu leida. Tegelikult andmed puuduvad, kui palju linna puid juurde tuleb. Vastav andmebaas on linnas alles koostamisel. Keskkonna- ja kommunaalametil on ülevaade ainult asendusistutustest. Teada on, et eelmisel aastal pandi mulda 5502 puud. Seda on ligi 2,5 korda rohkem, kui raie lubasid väljastati. Miks siiski on inimestel mulje, et rajutakse rohkem kui istutatakse? Kupperi sõnul on uued istikud lihtsalt linna peal laiali. Küsimus on selles, kuivõrd efektiivne on minna haljastust tegema kusagile tänavale ja noh, kaevata see kõik lahti ja torud tõsta ümber ja seda nagu haljastuse rahade eest. Et pigem on noh, mõistlik minna kaasa, kui kuskil linn toimetab ja võtta sealt maksimum. Aga et me kindlasti otsime neid kohti ja sellist järgmise aasta plaanides selliste asfaltväljade vähendamine on üks tegevusi. Täna on isadepäev. Milline on laste silmis hea isa? Heidame pilgu ühe perekonna ellu. Kuidas kunagi täpselt, et kuidas ilm lubab ja... Oleme teinud spa päeva isale, et oma kodus siin omade vahenditega. Siis... Ja mul on vain valmis tehtud, mul on massaasi saanud ja... Eesti kontserdi menukas koolikontsertite sari jõuab sel sügisel poole sajasse pealinna kooli. Kontserte saab olema rohkem kui iial enne. Algas 26. Pimedat ööde filmifestival. Sel korral on kavas 232 pikka ja 230 lühikest filmi 75 riigist. Täna on isadepäev. Eestis elab kokku 304834 isa, kellest enam kui pooled on abielus ning keskmiselt on igal isal kaks last. Armsad isad, hoidke ja armastage oma pere ning olge neile olemas ja toeks igal võimalikul hetkel. Meie aga käisime külas Oja Liivide perel. Peres kasvavad kolmikud, kes tänaseks 16-aastased noored preilid. Kuidas sujub elu kolmikutega ning mida tähendab olla kolmikute isa? Kohe saame selgust.
isadepäeva puhul oleme külas Ojaliivide perel, kus kasvab kolm särtsakat tüdrukut, kes on ka kolmikud, Loorele, Liisa-Lotta ja Marta-Miia. Kuidas tütred kirjeldaksid oma isa? Ütleks sportlane. Jah. Imeline isa. Jah. Mida see tähendab, imeline isa? Hooliv, ilus, sõbralik. Kaitsev. Jah. Väga kaitsev. Kas teil on tulnud teid kaitsta kuidagi? Kuidas? Suurte patte meeste eest ilmselt. Just iljut olik. Siin üks naabrimees tahab siin kossja tulla, et siis ikka isa näitab võimu välja. Kõigile kolmele? Ei, mulle. Ei. Praegu oli jah, konkreetselt Marta. Läks sukse taha kell 11 öösel. Mis on olnud raskused kolmikute kaasvatamisel? Raskused olid pigem siis, kui nad olid väikesed ja siis, kui neil ei olnud jalgu all nii-öelda ja polnud sõnu suus. Peale seda nagu on kergemaks läinud, et siis oskavad ennast väljendada ja sellest nagu rasket momenti ei meenugi. Mulle küll meenub. Nii. Huvitav. Et meil just eile sattusime sellisesse seltskonda, et rääkisime kõik lastest, me pole aastaid lastest rääkinud seltskonnas, sest see teema on nagu ammu maas. Ja siis just oli sama küsimus, et mis oli kõige raskem, et minule on täpselt meeles kolm etappi. Üks oli see, kui olid kaasivalud, et siis ma olin lihtsalt, kuna ma olin üksinda kodus, Madis oli koolis või tööl. Ja siis oli üks laps nutis siin ülapeal, teine siin ülapeal, kolmas oli jalgade ja vahelis ma lihtsalt tegin kogu aeg niimoodi, sest nad lihtsalt nutsid ja nutsid ja nutsid. Sellepärast mul pangi raske. Siis kodus. Kuidas isa on tüdrukuid kasvatanud? Minu arust niimoodi, et me ikka piisavalt ise seisvad oleksime ja kõige tihedam on see, et tuleb nagu üksest sallida üksese, kui me tahame, siis on korda mööda, siis hoolivateks ja sõbralikeks, viisakateks. Et... Isadel on selle komme ka, et nad kipuvad oma tütred ära hellitama. Ma ei. Enda puhul pigem nagu mitte. Ei ütleks. Just, pigem. Ma just ütleks, et meid on väga hästi kasvatatud. Ma ei tea, kas on liiga ego või mitte, aga mina olen rahul. Aga pereema Tiina, kui hea isa on Madis tütardele olnud? 20 aastat abielu. Ei taha lahti lasta, jah. Hoian ilusti enda juures. Kas see vastab tõele, et tegelikult neil oli plaanis üks laps? Jaa. Oli nii? Jaa, oli. Ja tegelikult oli hoopis kolm? Jaa. Kuidas aga hoida suurt pere koos? Juhu, me siis kuidagi siis sobime ja saame hakkavust, et me tegelikult oleme ju, lapsed on meist eemal, kui nad on koolis, aga me tegelikult oleme ju tööl ja kodus ja puhketel kogu aeg koos, et siis peab olema midagi, mis nagu sobib mõlemal, et me suudame nii-öelda üksest kannatada ka nii-öelda 24-7. Ja sellepärast, et vist oli korona aeg ka meile lihtsam, et me oleme iga rõnud kogu aeg koos olema. Ja mõnele paaril ei olnud lihtne, et siin on laiali minekud küll on sõprusringkonnas. Aga kolmikud ise, Loorele, Liisa-Lotta ja Marta-Miia, kuidas oma vahel läbi saamine? No viimastel aastatel on hästi hakkama saanud. Siin paar aastat tagasi. Pigem, kui nooremad olime, siis võis juba ikka kätpidi kallale veid. Aga ongi, ma arvan, mida vanemaks me saame, seda normaalsemaks me muutume ilmselt. Eks veids vahepeal ikka neid erimeelsus ja neid on, aga... Kui on, siis saame üle ja... Isa Madis jäi kolmikutega koduseks, kui tüdrukud olid 3-6. Vahetustega käidi ka tööl. Tegelikult oli hea nii, et lapsed olid väga väiksed, ma arvan, et kusagil märtsis sündisid suvel. Ma arvan, et 3-4-6 ja ta jättis mind nii-öelda lastega oma pead hommikust õhtu, nii et meil on pikad tööpäevad, et kuidagi nagu sain hakkama. Sõmest, et kui praegu jälle antaks mingi väike nii-öelda laps kätte, siis see nagu läheb nii ruttu meelest ära, et kuidas nagu ise hakkama said kolmega. Aga kui praegu üks tiit natuks kätte, siis mõtled, et mis taga nagu peal hakata? Annad tagasi kohe. Jah. Et võta, aga annad tagasi. Selles mõttes nagu, kui situatsioon sunnib, siis sa nagu saad sellega hakkama, aga kui saad nii järsku see antakse kätte, siis on nagu teistmoodi tunnele. Kas tüdrukud vahest koerustükke ka teevad? Mingit,
tohutut tragöödiat ei ole õnneks olnud, aga no, eks nad ikka kompavad piire. Aga me oleme sellest nagu nii hästi rääkinud kui võimalik, et usaldust on nagu väga lihtne kaotada, et sa pead väga põhjalikult mõtlema, kui sa tahad sellest lahti saada. Aga teismeliste lollus on ikka tehtud ja kuna neid on kolm ka, siis nad genereerivad siin ja löövad üksest üle, et ikka tuleb ette. Äidi teid on neil palju jah siin, aga see jääb sinna mingi paari aasta taha, et kui nad olid 13-14, et täna on juba 16, et tundub, et on nagu mõistlikud juba. Kolmikud ütlevad, et paps Madis on väga hooliv isa ning seda hindavad tema juures üle kõige. Aga kas isa vahest häält ka tõstab? Jaa. Uksi ka paugutad? Uksi õnneks ei pauguta, sest sõike reegel on meil, et kui uksed hakkavad paukuma, siis uksed lähevad garaasi. Kas Tiinal ja Madisel mingis mõttes kergendus ka, et lapsed juba suuremad ja iseseisvad? Meil oli kokkuleppe nendega, minu mõelest hakkasime juba kahe aastaselt neile rääkima, et 18 saates kolite välja. Et sa sirutage tiibu. Nüüd ma mõtlen hirmuga, et siis on kaks aastat, kuhugi te ei lähe. Ja no siin on muidugi huvitavaks on selles mõttes näinud, et siin väimehe kandidaadid on juba silmapiiril. Et jah. See oli see lugu, see üks teist väravad. Ei, see oli üks teine lugu. Siin oli üks... Ära hakkab nüüd ka. Jah. Teine pikk lugu oli. Millal teie viimati mõnd kontserdi külastasite ja kui vaatate tagasi oma kooliajale, siis kui sageli või kas üldse käisid teil koolis professionaalsed muusikud esinemas? Eesti kontsertiregendaarne koolikontsertite sari jõuab tänavu koostöös Tallinna linnaga pea poole sajasse pealinna kooli. Sel nädalal toimusidki esimesed kontsertid. Maja põhikoolis algas teisipäeva hommik Brahmsi, Mozarti ja Lepo Sumera muusikasaatel. Kontserti andsid pianist Johan Randvere ja klarnetist Marten Altrov. Lisaks kaunile muusikale said lapsed heliloojate kohta kuulda ka põnevaid ja harivaid fakte. See sama Mozart, kes siis 5-aastaselt kirjutas juba mingit palad, 8-aastaselt kirjutas esimese sümfoonia, ehk siis esimese klassi lõpuks umbes, ja 12-aastaselt kirjutas juba esimese ooperi. Ja siis teine asi, mis me näiteks viisime üle klarneti juurde. Klarnet on olnud pill, mida on kuulsed heliloojad avastanud nagu elu lõpus. Et Mozart kirjutuks viimased asja oli klarneti kontsert hästi ilus ja selline kokkuvõtte. Brahms kirjutas mitu lugu, kui ta tutvus ühe klarneti mängija, millega me saime siis selle kõik siduda. Üks tore nali on, mis ma vahepeal teen, et kui ma räägin mingist pikast loost, me rääkisime näiteks täna Brahmsi kvintetist, et see kestab 50 minutit. Ja siis ütlesin, nüüd mängime selle kõik ette. Ja siis vahepeal on see, et või ei, või täna üks oli jaa, ja siis need tulid teised ka järgi. Nii et selles mõttes emotsioonid on päris head. 90-ndatel, kui mina koolis käisin suuresti, siis oli ka niimoodi, et polnud nii palju koolikontserte veel olnud. Aga praegu see traditsioon on minu arust väga hea. See on õpilastele midagi sellist nagu normaalselt, et keegi tuleb ja esineb ja siis sa kuulad ilusasti ja... Õpilased jäid kontserdiga tõepoolest väga rahule ning olgugi, et suurem osa neist kuulab vabal ajal pigem popmuusikat, oskavad lapsed lugu pidada ka klassikalisest muusikast. Väga meeldis. Mulle meeldis, et see klaver ja klarnet olid kogu aeg koos, et tore oli kuulata. See avab õpilaste silmaringi. Väga hästi, et lood kõik olid väga toredad. Sa said teada palju ajaloost. See oli väga hariv ja huvitav. Mis seal kõige huvitavam oli? Ma arvan see, kui nad rääkisid nendest muusikutest ja nende eludest. Eesti kontserti menukas koolikontsertite sari jõuab sel sügisel ligi 50-se pealinna kooli. Seda on märksa rohkem kui varasematel aegadel, sest Tallinn kannab alates sellest aastast UNESCO muusikalinna tiitlit. Esinejate seas on tipptasemel artistid, muusikakollektiivid ja instrumentalistid. Kõige laiem eesmärk on ikkagi tekitada lapses seda muusikapisikut, et ta lõpuks jõuaks ükskord ka kontsertisaali. Aga loomulikult on eesmärk õpetada ja näidata võib-olla natukese teise nurga alt
muusikat, selle olemust, kuidas ta on sündinud, kes on neid loonud, natuke teistmoodi võib-olla kui muusikaõpetaja seda teeks. Kõige parem näide ongi ju see, kui sa kuuled kohe, et kui näiteks räägitakse Mozartist või Beethovenist, et siis kohe sa kuuled ka, mida see päriselt, kuidas ta kõlab ja mis moodi seda mängitakse. Tallinna Nõmme gümnaasiumis tegi meeleoluka etteaste rahvusmeeskoor, kelle esitluses kõlasid tuntud kodumaised hitid. Ma olen väga õnnelik, et meil tuli niisugune kuulus koor meie kooli esinema, väga suur auvan. Ma olen väga õnnelik ja mulle väga meeldis, ma nautisin täiega. Väga huvitav oli kontsert, väga unikaalne tegelikult oli. Ei ole kunagi sellisel kontserdil käinud, kus nemad publikult kaasa haaratakse. Tekis selline lõbus tunne, nagu oleksid kuskil peol või midagi. Ma ütleks, et muusikat on lausa vaja, et see aitab sul meelt tõsta või siis kui sul on halb meel, et võib-olla tundeid natuke läbi sorada seal. Tallinna Tõnismäe reaalkooli õpilastel avanes aga võimalus muusika kaudu rännata läbi erinevate sajandite ja maade. Kontserdi andsid Neeme Ots ning Tallinna muusika- ja balletikooli trompeti õpilased, keda saatis klaveril pianist Piret Randal. Trompet on selline kuninglik pill, et me alustame inglise vanamuusikaga, mis võib-olla kõlab ka praegu kuningakojas. Ja see kontsert on üles ehitatud nagu muusikaline rännak, et me jõuame käia Hispaanias, Mehikos, Pariisis, Itaalias. Sellega me kasvatame publikut, aga me anname inimestele ka harituse, et nad ei tegele ainult oma igapäevaste asjadega, vaid saavad muusikast naudingut ja uusi elamusi. UNESCO Muusikal in Tallinn raames toimuvad konsertid on väga hea, tore kingitus koolidele. Meil on väga suur au vastu võtta professionaalsed muusikud enda koolis. Me oleme väga huvitatud nendest konsertidest. See on suur asi, kui saab kuulata mitte plaadilt, mitte salvestatud kujul muusikud, vaid päris. Kui sa kuuled lihtsalt popmuusikat, see on päris erinev, kui tulevad professionaalsed mängijad ja sa kuuled tõesti nagu ilusa klassika muusikat. Võib-olla sa vaatad ja mõtled, et võib-olla ma prooviksin kuulda ka klassika muusikat, aga mitte ainult mingit popmuusikat ja sellist. Mulle väga meeldib mitmesugune muusika, aga on väga huvitav, kui esinevad professionaalsed muusikud. Kui sel aastal soovitakse koolikontserdite sarjaga jõuda poolesaja Tallinna koolini, siis tulevikus on plaanis haaret laiendada ning korraldada koolidele tasuta suurkontsertega Estonia kontserdisaalis. Ajalehe Pealinn värskest numbrist saate lugeda, milliseid haavasid jätab ohvrile kooli kiusamine ja milleni võib viia kooli tegutsematus. Samuti saate täpsemat infot PÖFFil esilinastuva Eesti kalleima mängufilmi Eerik Kivisüdame telgitagustest ja lugeda ka sellest, mida on kaasa toonud küttepuude hinnatõus. Ajalehte saab lugeda juba homme. Pikka ajalooga Püha Maarja kabel on tellingutes, et parandada lekkivat katust. Algas 26. Pimedate ööde filmifestival. Sel korral on kavas 232 pikka ja 230 lühikest filmi 75 riigist. Tallinna panoraam jätkub. Maarja kabelit peetakse tihti Tallinna kootistiili üheks parimaks esindajaks. Juba 500-aastase ajalooga kabel on praegu uuendamisel lekkiva katuse tõttu, mis õnneks interiööri rikkunud ei ole. Milline on aga meie linna kõige kaunima kabeli saamislugu, sellest räägib teile kohe Herold.
Jeesus tervitus. Me oleme taas tulnud Oleviste kiriku juurde. Kuigi me oleme siin kaameraga juba mitu korda käinud. Kõige vanem kirjalik teade Oleviste kirikust on aastast 1267. Ja pärast seda on seda kirikut ehitatud ja laiendatud ja täiendatud ja taastatud tulekahjude järel õige mitme sajandi jooksul. Ja alles oli tellingud torni ümber ja lääne osas, mis on nüüd saanud rõõmsameelse teledaks, aga üks osa selle kiriku kompleksist on veel tahmane ja katus on auklik. See on Maarja kabel. Viissada aastat tagasi oli Tallinnal tõeline õitse aeg. Hansakaubandus lokkas ida ja lääne vahel ning kodanikud võisid ehitada endale järjest toredamaid maju ning tegid järjest toredamaks ka oma kirikud. Hiljem muidugi täiendati mitmesuguste sisustusesemete altaritega, kuigi vahepeal tuli luterlik reformatsioon 1525. aastal, mis kirikute hoiakud muutis. Aga see Maarja kabel on ehitatud veel enne reformatsiooni ja seda on nimetatud koguni gootika luigelauluks Tallinnas. Sest mõnes mõttes on see kõige toretsevam väljanägemisega kabel Tallinna sakraalarhitektuuris. Aga algatajaks oli Hans Pavels, kes oli koguduse vanem. Ehituse esimeseks meestriks arhitektiks oli poolakas Clemens Pale. Ja tema ilmselt ka projekteeris selle kabeli siia ja juhtis ehitustööd esimestel aastatel, kusjuures need käisid alates aastast 1512 ja valmis jõudsid need aastal 1521. Nii et eelmisel aastal sai täpselt 500 aastat selle kabeli valmimisest. Õigupoolest siin minu selja taga kilevarjus on Maarja kabeli ja Oleviste kiriku väliselt kõige atraktiivsem kunstiteos, mille kohta võib öelda üle pea. See on hiliskootika kiviskultuuri suurepärane saavutus, mis on ka üle elanud juba 500 aastat. Olles kaotanud aja jooksul muidugi oma värvi viimistluse ja siit sealt olles natukene saanud ka kannatada. Aga see on rajatud nagu Hans Pavelsi mälestuseks ja seal üleval on olnud ka papikilpidel tema peremärk, mis ei ole praeguseks küll säilinud. Kuid alles on reliefi Kristuse passiooniloost ning all orvas ka kaduviku sümboliks olev nagu luukere, mida rahvasuu on sidunud torniehete Olevi legendiga. See kabel on ainuke Tallinna pühakoja osa, mis on üleni ehitatud puhtalt tahutud kividest väljaspoole. Sees on krohvitud ja see puhtalt tahutud kivide osatähtsus siin on mitte ainult silekivi ja aknaraamistused ja akna sisemised mustrilised kujundused, vaid ka seinte üleosas paikne friis, kus on kooti ornamente, sellised teravad sambakesed, mida nimetatakse fiaalideks ja muud selle sarnast, mis annab sellele kabelile tõesti erakordselt toreda ja uhke väljanägemise. Kui me vaatame Maarja kabeli müüreväljast poolt, siis üllatuslikult on need väga erinevad. Paiguti on helekivi, nii nagu ta maapuvast on välja tulnud, natukene murenenud ainult. Aga paiguti on ka suured mustad laigud. Mis see nüüd on? Võib jääda mulje, et see on kunagiste tulekahjude tahmis siin on. Aga ei, see on paatina, mis on tekkinud sellest, et õhus on olnud ikka väävliühendeid, mis on seda kivipinda nagu moonutanud ja muutnud ta tumedaks, paiguti lausa mustaks mõnes kohas, kui seda pinda puudutada, ta isegi pudeneb. Aga praegusel ajal enamasti osa paatinat jäetakse alles, osa paatinat aga puhastatakse. Nii et ma täpselt ei tea, kas need laigud kaovad nende lähimalt remonditööde käigus või jäävad alles mälestuseks möödaniku katsumustest.
Kabel pole ju mõõtmetelt kuigi suur, aga on üllatavalt kõrge. Ja vaadake need, sellel lael on käänulised võlvid, niinimelt tähtvõlvid. Ja nende võlvide keskel, kus need arud kokku jooksevad, on olnud päiskivid, mille kujundas ja valmistas Tallinna kõige kuulsam keskaegne kunstnik Mihhail Zhitov. Aga kahjuks need ei ole säilinud. Ja praegune võlvistik on siis 1830. aastatel vana eeskujul uuendatud. Aga enam-vähem samasugune, nagu ta kunagi oli. Nagu me näeme, on see kabel ju täiesti korras. Siin võib pidada nii konverentsi kui ka intiimseid jumalateenistusi ja võib-olla mõne erilda laulatusegi koguni. Aga väljastellingute tagust me praegu ei näe, aga loota võib, et kui need umbes kuu aja pärast maha võetakse, siis on see kabel ikka välisilme muutunud palju rõõmsameelsemaks, puhtavaks ja säravamaks ja samuti saab olema katus, mis peab kindlalt vihma ja ei lase sellel väärikel kabelil laguneda. Pimedat tööde parimaks kaaslaseks on ikka kvaliteetfilmid ja neid on nüüd võimalik vaadata iga päev ja mitu korda, sest algamas on PÖFF. Pimedat tööde filmifestival toob sel aastal meieni lausa 232 pikka filmi ja nende seas ka mitu Eesti mängufilmi. Peatume mõnel neist täna pikemalt ja uurime, kuidas meil siin Eestis tänapäeval filme tehakse. Sombused novembri õhtud läksid just paremaks, sest 26. Pimedat tööde filmifestival on avatud. Kaks nädalat kestev A-kategooria filmifestival toob meieni ka sel aastal üle 200 täispika ja üle 200 lühifilmi. Reede õhtul toimus avatseremoonia, kus anti Bruno Oja noorenäitleja stipendium Lara Barbara Luusele. Elutöö auhinnad läksid kultusnäitleja Uudo Kiirile ja lavastaja Kristof Sanussile. Festivali filmiprogrammi juhatas sisse Iisraeli draamakomöödia Minu naaber Adolf. Iisrael on ühtlasi ka selle aasta fookusriik. Kuna PÖFFi meeletu filmivaliku seast on alati keeruline valida, siis uurisime avaüritust väisanud Eesti staaridelt, kuidas nemad valiku teevad. Mis on selle aasta kohustuslik PÖFFi film? Vau, menüü. See on hea valik. Aga kuidas te valite, millised filme PÖFFil vaatama minna kõigist nendest 200? Ma tegelikult lihtsalt loen need sünopsised läbi ja mõtlen, mis mind kõnetab. Ma arvan, et see ongi sõike väga individuaalne asi. Et... Täna ka ma saan ainult avamisel osaleda, aga filmi kahjuks ei saa jääda vaatama, et on meil töökohustused. Aga ehk elame päev korraga, võib-olla järgmine nädal on võimalus. Filmid, nagu ka teater, annavad võimaluse minna mingisse muusse maailma eemale sellest, mis meil igapäevaselt toimub, nii et ka igasugused kerged komöödad on väga teretulnud. Alustame kõigepealt tänasega, mis on Adolfi film. Ja siis on veel paar filmi välja vaadatud järgmisesse nädalasse, nii et ootame põnevusega. Ma viin ennast lainele tavaliselt ja siis lõpuks, kui see läbi saab, siis mõtled, et kuram küll, seda oleks veel tahtnud, seda oleks veel tahtnud. No, ma loen, mis kirjutatakse selle kohta. Vaatan pilti ja loen ja vahel arva googeldan veel lisaks, kui on tekib kahtlasi. Aga ka sõprades käest küsin nõu, muidugi. Mul anti nimekiri sellest, mul on see olemas, aga ma ei oska kohe peast sulle vastu öelda. No, mul on see kord üks hea haldjas, kes see mul andis, ma ei saa seda reeta. Kriisiaastad on ka PÖFFi elu raskeks teinud ning polnud kaugel, et selle aastane PÖFF oleks jäänud viimaseks. Riigi toetusega saadi aga tagasi reele ning nüüd tuleb veel inimeste kinos käimise harjumust taastada. Selle nimel on PÖFF aga kõvasti tööd teinud ning sel aastal on kavas lausa 78 maailma ja 48 rahvusvahelist esilinastust. Meil on täiesti kindel visioon, mida pidime arenema, mis moodi me kasvatame ja põhimõtteliselt liigutame seda PÖFFi. Ja sellel aastal erineb esiteks selle järgi, et noh, märk, et ta saab aina tugevamaks ja tugevamaks on, et meie programm on tõsiselt ka väga tugev. Meil on tohutult palju külalisi, kes kõik on tulnud esitlema filme, et vaatel on erakordselt palju huvitavaid kohtumisi filmitegijatega. Pimedat tööde festival toob ekraanile ka mitme uue Eesti filmi esilinastused. Üheks neist on kodumaine interaktiivne mängufilm, kus publik saab valida, kuidas lugu lõpeb.
Michael Gerdo Dawsoni psühholoogiline draama Läheduse raamid hakkab võistlema kinematograafilist loovust esindava programmi Põhjusega mässajad auhinnale. Filmil on 9 potentsiaalset lõppu, millest 4 vahel saab valida Põhvi 3 erineva linastuse ajal. It'll be very interesting for me as these are the first 3 screenings of the film. It'll be very interesting if to see how the 3 different audiences democratically vote about how the story is going to go, and what's beautiful about this is that I can watch the film and you can watch the film and have a completely different experience of that film, and then come together at the water cooler the next day and discuss it and like, ah, that didn't happen for me, you know. So that's one part which is very interesting. And the other part that's very interesting is that I feel that the first ending that you choose is the one that kind of reflects your attitudes. Filmis mängib Eesti tippudest koosnev näitlejate ansambel ning peaosas on Karin Rask, kelle karakter Anna on high-tech pick-up kunstnik, kes aitab kohmetutel meestel naisi võrgutada. Inglise keeles see termin tema töökohta on pick-up artist. Päris sellist tööd tegelikult ma ei tea, et oleks olemas, aga põhimõtteliselt ta õpetab natuke nagu psühholoog ja natuke nagu võib-olla Epp Kärsin on ja kokku pandud, et ta veidi õpetab selliseid suhteid, et kuidas läheneda inimestele, ja ma arvan, et väga paljud suudavad samastuda tegelikult selliste tegelastega, kellel on võib-olla teadmised mingist valdkonnast, nii-öelda rohkem õpiku teadmised, aga et kas ta päris seda kõike suudab oma enda elus ka realiseerida. Teine Eesti suurfilm, mis linastub järgmisel nädalal, on Ilmar Raagi film Eerik Kivisõda. Linateos on inspireeritud Sass Heno raamatust Mereröövli mäng ning tegemist on Eesti seni kalleima mängufilmiga, millest suure osa moodustavad eri efektid. No filmi peategelased on siiski lapsed. Ja see, kuidas nende vahel areneb sõprus, mis ei ole mingi lihtne sõprus, vaid et seal on väga palju takistusi. Alates siis juba päritolust ja sellistes vanemate erinevatest jõukusastmetest, eks ole. Selles filmis on nagu, ta on küll seikluslik, aga seal on päris sügav sisu. Ja seda, et seda mängida niimoodi välja, et lõppu jääks ikkagi lootus. Et võib-olla see oli üks punkt, mis oli raske, aga ikkagi heas mõttes raske, huvitav. Pimedate ööde filmifestival võõrustab ligi 1500 külalist 60 riigist. Põhviga samal ajal leiavad aset noorte ja laste filmide festival Just Film, lühifilmide ja animatsioonifestival Põhv Shorts, Ida-Virumaal toimub festival Kinoff ja filmitööstusüritus Industry at Tallinn and Baltic Event. Tallinna panoraam on selleks korraks lõppenud. Uued teemad ja sündmused toome teieni juba järgmisel pühapäeval, ikka samal ajal. Seniks aga lõbusat isadepäeva jätku ja päikselist nädalat.